Gagauz halkı yaklaşêr ölä bir gözäl günä, angısı avtonomiyamıza, gagauz halkına deyni çok önemli. Avgustun 19-una, büün taa 18-i bizdä, ama bu yortuya karşı, çünkü yarın çıkmayacek sabaaleenki programamız, isteeriz adamaa konuşmayı, angısını geçirecez Gagauziyanın şannı jurnalistinnän, Komratın saygılı vatandaşınnan, GRT kompaniyanın sevgili uzmanınnan, saygılı insannan bütün halkta, Anna Nikolaevna Jekovaylan. Jurnalistlän, angısı o yılları yaşadı, 90-ıncı yılda, açan Gagauz Respublikası verildi gagauz halkına. Oluşların içindä bulundu Anna Nikolaevna, onnarı diil sade yazsın, ama aklısında tutêr. Büün dä kendi duygularınnan hem dä anmaklarınnan bizimnän paylaşacek. Anna Nikolaevna, sizi selämneerim, sabaanız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun, saygılı Svetlana Dmitrievna, saygılı siiredicilär, zaman hayır olsun. Nicä annadınız, jurnalist borçu brakmêêr beni raat. Da onun için büün kablettim sizin teklifinizi. Saa olasınız. Ama sanêrım ki, çok büük yük benim üstümä koydunuz. Çok cuvapçılık, çünkü büün lafetmää, kantara koymaa kendi işini, senin kolegaların için pek zor. Bän sanêrım ki, bän naşı aklıma getirecäm, annadacam onnarı, a çıkış yapsınnar onnar, siiredicilär, ne türlü istärsän. Siz o istoriyayı yaşadınız, siz onu kendi gözlerinizlän gördünüz, kendi kaleminizdän yazdınız. Bunun için nicä gördünüz, nicä onu tutêrsınız aklınızda, ölä dä annadacenız. Avgustun 19-u ne soy büün sizä deyni? Avgustun 19-uncu, 1990-ıncı yıllarda, açan biz çekettirdik, 1990-ıncı yıllarda bän geçtiydim gazetaya "Kommunist Bucaka". O zaman hepsini, işte hepsinin naşı oluşlar olardı, biz herzaman bir erdeydik. İsteerim sölemää ki, jurnalistlär herzaman bir erdeydilär. Büün söleerim halis, güvenli, ani jurnalistika Gagauziyada, bizim Komratta, sora oldu Gagauziyada, çeketti, Komratta çeketti gazetadan, "Ленинское слово" adına. Bän oraya geldim 5-indä dekabrın 1965-inci yılda. Kabletti beni onun baş redaktoru Hrökin, lafetti, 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 benimnän hep sorêr, sorêr, bän deerim, naşı bendän, bän bir şey bilmeerim. Bitkidä sorêr: "Ну, хоть sen газету когда-нибудь писали?" Писала. "Ну, годишься". O zaman taman geçtiydi genä enidän, ilkin gazeta diişärdi. O çeketti 1948-inci yılda Kongazda ilkin bir многотиражка. A sora burada Глава Советов çeketti, ilk redaktoruydu Yakov Садковский, cenkçi. Hrökin dä cenkçi. Hrökin bizimnän onca därdi: "Вы находитесь на переднем фронте". Jurnalistlär. Da bizimnän lafedärdi, sade izin verärdi. Biz yoktu nicä sölemää, o därdi: "Я приказываю, а приказ выполняют". Kimär kerä çıkardık onun kabinetindän yaşlan gözlerindä, deerdim, o kadar çok iş bizä verärdi. Ki därdi ki, yapamayacez onu, çıkaramayacez, toplamayacez, yapamayacez bunu. Yapabilärdiniz mi? Da därdik, çıkarardınız? Da därdik biri-birimizä: "Служу Советскому Союзу". Da hepsini yapardık, naşı lääzım, izin verärdi. Ama o üüredärdi bizi, hem onun önemliydi onun işindä. Herbir lafı duygurlarsın fikirindä, taa olunca muzıka. Herbir laftan olêr söz, sözlerdän çıkêr statya. Açan duyarsın, ani senin lafın, senin sözlerin oldular nicä muzıka, onnarı da verersin gazetanın sayfalarına. Hem her erdä sän olêrsın ilkin, передний фронт. Bunu herzaman unutarsınız. Kim geçti Hrökinin şkolasını, oldu halis jurnalist. Bän onnardan biriyim. Islää, kaavi bir okulu geçmişsiniz o zaman, bir şkolayı. Anna Nikolaevna, frontta, bu frontta, angısını siz söleersiniz, ilk uurda olmaa jurnalista, operatora zordu mu? Bän sanêrım ki, herkezdän dooru, Hrökin dooruydu. Biz herzaman ilk erlerdeydik. Bizdä yoktu, redakţiyada yoktu maşina, yoktu bişeycik. Biz yayan gezärdik. Bir kerä Gaydarcı Gavril Arkadyeviç bana dediydi, bän gezdim tekerleklerin üstündä. Bizdä yoktu tekerlek tä. Biz yayan gezärdik. Meraları ölçtük. Bütün Komratın rayonunda meraları gezärdik, yayan gezärdik. Bizdä yoktu maşina, набор был ручной. Deyni annarsınız, что набор ручной. Вот стоит женщина перед гранкой, перед кассой букв. У неё гранка в руке, она набирает абсолют. А отсюда, С отсюда, Т оттуда, Т оттуда, вот так вот набирает. Сложилось одно слово, дальше набирает слово. Разграничение. Набрала статью. Эту статью переносит тоже на гранку, вот такая вот, уже это полоса газеты. Переносит на гранку. Иногда бывало так, что не закрепила на гранке что-нибудь, и весь рассыпались по буковкам снова эти материалы. Женщины плакали, снова набирали, сидели допоздна. Печатать газету начинали где-то в 10 вечера. Печатная машина была плоскопечатная. Это вроде, знаете, вот как оттиск ставить. Один раз такой казус произошёл. Значит, проверяли все материалы, редактор, ответственный секретарь, потом корректор вычитывал, дежурный вычитывал, снова редактор вычитывал, подписывали печать, давали на плоскопечатную машину, становились печатницы. А мы клише делали на свинцовой такой полоске. В негативе та фотография, которая будет в газете, она в негативе на этой свинцовой полоске. И под неё тоже нужно было подставить, чтобы она стала вровень с текстом совсем. Печатницы упустили это. Unutmuşlar, bakmamışlar. Tiparlamışlar 2000 ekzemplär. Saat yarım 2-yä kaldırêrlar beni, kaldırêrlar korrektoru, vererlär elimizä o гранки, печать. «Партийная жизнь, партийная жизнь, партийная жизнь». Sabaadan koyduk o boş erä, neredä gazetada «Партийная жизнь, партийная жизнь, партийная жизнь». Sabaalän gazeta çıktı с рубрикой «Партийная жизнь». И никто из читателей, наверное, и не знал, и никогда не почувствовал ничего. А были такие случаи, что вообще вот читатели ставили такой, мы были в таком положении, что мы не знали, мы работали днём и ночью. Я когда как-то сказала, что мои дети выросли на подшивках газеты. Это так и было. Так и было. Мы работали днём и ночью. Когда я дежурила, я могла там до 1:30 ночи побыть, допустим, пока газета выйдет. Журналисtin ömürü. А? Журналисtin ömürü. Журналист, bu, bän sanêrım ki, en büük cuvapçı bütün halkın önündä. Naşı jurnalist yazardı, o da kaldı bizim izimiz bütün istoriyada. Bu istoriya şindi büün var nicä diiştirsinär, ne türlü istärsälär. Ama naşı biz yazdık, te o dooruydu. Hem açan geçti yıllar, bän annadım ki, Hlökin jurnalist büük bukvadandı. Biz dä istärsä biz ölä olalım. Bän te kimär kerä kaldırêrım podşivkaları bizim dä, görerim, deerim, büün ne türlü biz bölä yazardık. Biz oradaydık, neredä bir oluş, neredä olar, biz oradaydık ilkin. Biz en ilkin oradaydık. Bän gelärdim bir saat taa ileri, gezärdim insannarın arasında, annardım, nesoy durum bu gün bu oluşta. Naşı, hem ne türlü bän var nicä bu oluşu vereyim, ki annasın insan, naşı olêr, ki canında bir şeycik kalsın. Te böleydi bizim işimiz. 90-ıncı yılın avgustun 19-un, bu gündä ne olduydu? 19-unda o gün var, sizdä arhivdä var büük bir programa. Siz nasıl tuttunuz bu günü aklınızda? Bän orada yoktum, bän dışardaydım. A kinoteatrda orada bunnar speţialno delegatlar da, deputatlar da sade. Bän dışardaydım, bän onnardan sora gördüm. Ama o zaman oldu, nu, bän sanêrım, bän sanêrım, bir revolüţiya. Da te bu revolüţiyayı hepsicii yazdılar. Jurnalistlär gazetadan, radiodan, televideniedän, televiziondan. Var sizdä, bän arhivdä işledim, var çok programalar. Angısı te o programalar, bän sanêrım, büük zenginnik büün, onun için büük bizim izimiz, naşı o zaman oldu, da nicä biz onu gösterdik, dooru gösterdik. Onnarı pek lääzım kurtarmaa, onnarı pek lääzım. Bekim olarsa da vakıt onnarı hepsini toplamaa bir, bilmeerim ne, bän deerdim, disk, disk büün yoktan, sacım kimsey etmeer. Onnar çıksınnar ayırı bir şeydä. Ozaman o olacek bizim, o bizim kantara koyduk, o bizim, te o gösterecek, nesoy bizim kantarımız, bizim izimiz bu dünnedä. Dooru sölediniz. Herbir yortunun oluşunda, yortunun yanında, içindä, oluşunda, özündä siz bulunardınız ilktän bloknotlan, yazarlan elinizdä, operator kameraylan, siz büün dä çıkarêrsınız fotomakinasına oluşları, angıları önemli. Deyecez, bundan kaarä, ani çekimnerdä kalardı, hepsi bu oluşlar çıkarılı, te nicä söleersiniz, arhivdä büünkü gündä var. Gazetada tiparlanardı statyalar. Aklınızda bu data yıl-yıldan ne getirer? 33 yıl şan geçti, nicä Gagauz Respublikası kuruldu. Siz bu yılların içindä büün geldiynän avgustun 19-u ne getirdersiniz aklınıza? Bän sanêrım, bu en büük data bizim yaşamamızda, en büük data. Da bunun için deyni jurnalistlär çok kuvet koydular, çok kuvet koydular. Çünkü kim yazıcıydı, kim göstericiydi bunu, olmaydı jurnalistlär. Olmaydı jurnalistlär. Biz pay alardık, biz içindeydik o oluşun, neredä, neredä, neredä geçärdi. Da. Посмотрите, рейды, потом встречи, противостояние. Biz herzaman ilerdeydik. Herzaman ilerdeydik. Açan te sovet askerleri geldilär bizä, geldilär bizä. Sovet askerleri geldilär bizä. Kendileri kim çeketti bu işi, neysä. İkinci günü topladı Zaytsev, general Zaytsev topladı rayspolkomda совещание, bir oluş. Da kiminnän bän buluştum, kendileri, kiminnän bän danıştım ozaman, asker jurnalisti Korkadın. Korkadın, sora Korkadın oldu, geçirdiydi, ştabdan geçtiydi bana evä. Çünkü burada hepsini toplardı, bunnar buluşardı, bunnarın bizimnän işlärdi. Biz dä onnarlan çekettik işlää. Açan te bu oluşlar hepsi oldular. İkinci günü mü, üçüncü günü mü, Komrada geler bir yapon jurnalisti. Koiti Imaeda, büün dä tutêrım onun adını. Tutêrsınız aklınızda. Koiti Imaeda. O geldiydi bizä, Korkadınnan geldi bizä dä. Da Zaytsev onunnan lafeder Löva Zastavskanın, Löva Zastavanın öndercisinnän, ki kabletsin bu jurnalisti, orayı göstersin zastavayı. Yollêêr onunnan Zaytsev Anya Dudogluyu. Biz dä burada durêrız, bekleeriz haberleri oradan, ondan ne türlü. Zaytsev hep deer: «Зачем я послал эту девчонку туда? Зачем я послал эту девчонку туда?» Açan geldilär, ikinci günü orada önderciyi çıkarêrlar. İlk jurnalist aşırı devlettän, angısı girmiş, neysä, Löva Zastavaya. Bu, biz onnarlan, bu, açan geldilär, bän deerim, nicä deyim, nicä biz bir iş yapardık. Biz onnarlan, bän işlärdim, vertolötlan uçardım, ama Dudoglu korkardı vertolötlan, o BTR-larlan uçardı. Taa ilk günü nicä geldilär, o, neysä, uşaklar kondular, BTR-ları kondular uçilişçenin aulun içindä. A bizdä onnar yoktu ozaman bizdä, biz orada yaşêêrız, yoktu bizdä aul. Da BTR-lar yakın iştän sora pençerlär kondular hepsicii. Geler, çocuum geler, tagan Afganistandan geldiydi. Girer içeri dä deer: «Мам, что у нас здесь, блин, застава, что пришёл солдатик и говорит, что опоздал на ужин. Собирай, папа уже вино набирает». Da o, te bu uşaklar, askercilär, ani geldiydilär bizä kurtarmaa. Her gün gelärdilär bana. Diil sade bana. Bän onnarı doyurardım da, bän onnar telefon zvonit edärdilär. Onnara naş verdi, hepsi yıkanardılar bendä. Ama bölä hepsi Gagauziyada da bölä onnara отношение, bölä onnara bakardım. Geldiydi bir kerä Anya reydtän sora geldiydi da deer, BTR-lar soldatlarda dolu imeliklän. İnsan da getirer, deer, gel benim yanımda getirdi bir karı, deer, сыночек, ну возьми, угости своих, ты сам, возьми всё. Так, bölä annadık, zercim. Biz düşündük, вернее, bekim diil ölä dooru söleyim, ama Zaytsev o zaman dedi: «Опоздаем мы хоть на час, тут было бы кровопролитие». Da te o günnerdän te büün bän almadım bişeycik, te göstereyim sizä o gazetalardan. Pridnestrovye açan düştü, işte, Zaytsevnän taman orada gömärdilär, o gün gömärdilär, üç kişi, yani, kaybettilär o zaman. İnsan, karılar da, işte, голодовку объявили. И вот Зайцев сказал: «Через час тут встречаемся». Bu bir saatin içindä lääzım toplanıp hepsi materiallar. Bän o zaman buluştum даже bir komratlıykan da orada. Buldum onu, kim lääzım desin. Как важно было, ne kadar önemliydi, deyni ilerdä olsun te bu insan, te bu jurnalistlär, benim kollegalarım, bän. Hepsimiz işlärdik bir uurda, biz nicä bir ayleydik. Biz baalıydık biri-birimizlän. Te gazetada işlärdim, bän yoktu nicä işimi yapayım, olmaydı наборщица, olmaydı korrektor, olmaydı linotipistka, olmaydı печатница. Burada televizionda bän iş yapamayaceydım, olmaydı operator benimnän. Dooru söleyim, operatorlar çok beenmärdilär benimnän, kimnä gitmää, bän çok koyardım, onnar işlesinnär. Tölä biz işlärdik. Bilmeerim neçin. Bän taa çok, bän taa, nestetmedim sä. Yok, yok, islää, dooru. Taa çok jurnalistlär için söleerim. Çünkü bän sanêrım ki, jurnalistlär için pek az kim lafeder. Bän sade iki kerä bu dünnedä, ne kadar işledim, açan işittim, bana üzümä söledilär. Nesoy önemli sizin işiniz. Geldim Çadıra, bir konferenţiya. Da açan oturduk sofraya, önderciykä da bana deer, isteerlär sizinnän buluşmaa, yaklaşsınnar sizä, var mı nicä, deerim. Yaklaşsın, neçin yok nicä. Kalkêrım, geler yanıma adam ölä bir 40 yaşında, iki makaknan. Egiler başını da deer: «Я ещё пацанёнком был. Я читал газету, я слушал радио, я слушал и смотрел телевизор. Благодарю вас за ваш труд. Благодарю вас за ваш труд». Да çoktan стою на переходе, чтобы переходить дорогу. Стою, смотрю на светофор. Рядом женщина вдруг поворачивается и говорит: «Ой, как хорошо, что я вас встретила». Я говорю: «А кто ты такая?» Она говорит: «Неважно, я так давно мечтаю с вами встретиться и сказать спасибо вам всем, журналистам, всем за то, что вы вот давали нам, за ту правдивость, которую нам показывали, которую вы писали». Это не похвала мне, это похвала всем. Потому что мы работали едино, вместе. Мы настолько были. И сегодня я со своими робселькорами, которые мне помогали в работе, я дружу. До сих пор мы друг к другу в гости ходим, до сих пор мы созваниваемся, всё. Это было, ну, я не знаю, пусть будет энтузиазм, пусть будет, но это была очень красивая, очень порядочная жизнь, очень правдивое всё. Мы думали не о себе. Biz düşünmärdik kendimiz için. Biz işlärdik. Lääzımdı, gecä dä kalardık orada. Ama biz işlärdik, bilärdik, dedim, gazeta lääzım çıksın. Bir kerä kürtün, suuk, şapka yok. Kurökin toplêêr bizi da deer: «Вы на переднем фронте. Сегодня никто домой не уходит, пока газета не будет сделана». И Виталий Васильевич, şapka yok, ne türlü gazetayı tiparlayacek? Bunu siz düşünmeyiniz. İşleeriz, ne kadar naş yazdık, birdän hepsi tipografiya, naş yazdık, hepsi biz işleeriz. Ot kalkêrız, yarım saat götürdü bizi kafeye, doyurdu. Da genä işleeriz. К вечеру подгоняет движок. Тут была у нас геолого-разведочная экспедиция. И Пында, он, руководитель, выделил этот движок, который он имел. Пустили ток, и газета утром вышла. А теперь нужно, чтобы её доставили читателям. Хрёкина поднимает опять руководителя Союзпечати и почты и вызывает всех он этих почтальонов. Перед этим Хрёкин заручается, что он поручит их, что он их вознаградит за работу в экстренных условиях. И утром наши читатели получают газету, не ведая о том, что, как мы её выпустили. Te şindi o kadar diil önemli, nicä çıkardın onu, kaç vakıt harcadın deyni çıkarmaa, bekim bir 10 minutluk material mı, bir yarım saatlık mı, çok vakıt konulêr. İnsan çünkü görärkän ekranda bir yarım saatlık programayı, oturêr, siireder, ne işider, ne görer, onu kableder. Da. Ama onun ardın, ona kadar nesoy iş konuldu. Da, da, da. Bunnar hepsi kalêr kadr ardında. Кухня журналиста. Siz, bunu kimsey bilmärdi. Bunu sade biz bilärdik. Bunu biz duyardık. Onnar bilmärdilär, dedim, ne kadar iş biz yapêrız, deyni çıkınca bu programa. Vardı bir adam, angısı hep bir kötülärdi jurnalistlerin işini. Siz nasıl yapêrsınız orada, ne isteersiniz? Ölä oldu ki, Anna Dudoglu, önderici televizionda, kabletti onu bizä işä. Da dedi, göster bizä, nicä biz lääzım işleyelim. Bir aydan seni kablederim, yapêrsın bir programa. Başka diil lääzım. Bir programa, bir aya bir programa. Şindi sayın, siz kaç programa yapêrsınız bir ayda? Bu büük programalardan kalä bu, siz yapêrsınız da haber dä, hepsi başka. Neysä. İştä, bän yapacam. Bän buna operatora, bän deerim. Gitti. Gitti, geldi, deer. Ne yapayım şindi? Otur şindi onu yaz, nasıl orada, nasıl söledi bu adam. Bän verecäm sana, bän rakipdeşlerim vererim sana o yılların için nasıl var bizdä hepsi görüntülär. Oturêrsın da yazêrsın, baktı. Ha, hazır material, hazır video çıkarılı. Sade çıkarılı material. Alä indi yollandırsın, da, çıkarsın, deer, bulsun. Deer, bendä etişmeer material, cam taa bir kerä, gitti taa bir kerä. Geldi, taa verdim ona nasıl lääzım görüntülär. Deer, şindi nasıl yapayım? Deerim, te otur, yaz bu minutta bu soy laflar, bu minutta bu soy laflar. Nasıl açacan, nasıl kendin söleyecän. Açan bunu yapacan, çekedersin yazmaa materialı. Sora gidersin montaja materialı. Sora paklarsın o materialı. Da sora verersin onu hazır. Ne türlü siz işleersiniz? Bän bunu hepsini lääzım yapayım. Bana bu yakışmêêr, bän buna diil lääzım bölä iş. Bana diil lääzım bölä iş. Ama bu işin ikinci payı. Ama önceki lääzım aaraştırmaa o insanı. Da. Lafetmää onunnan, kayıllıını verecek mi? Oy, bu. Var mı vakıt oturmaa, yazmaa, çekmää onu da ölä getirmää materialı? Biz kendimiz temaları bulardık kendimiz. Herzaman aarardık. Biz bilärdik hepsi, neredä nesoy oluşlar olaceklar. Biz bilärdik, insanı üüredärdik. Bizim vardı, gazetada bizdä vardı rabselkorı, рабочие сельские корреспонденты. Onnar bizä verärdilär telefonda informaţiya, haber nasıl vardı onnardan. Da biz onnara görä islärdik, aarardık. Da kimär kerä bir material yapınca iki-üç kerä zvonit edärdim, iki-üç kerä hazırlardım, izlärdim. Bir kerä annaştım insannarlan, ailedän yanında vardı iki kişi az, biri sakat elcezi. Ama o elcezinnän yapardı hepsicini. Dikärdi, yörüyärdi, gelecek yörüyärdi kendisinä hepsicini. Da bän istedim bu ayleyä gideyim. Deerim, gelecäm bu vakıt islää. Zvonit ederim, a, benim kocam iştä. Zvonit ederim taa bir kerä. A, biz taa hazırlanmadık. Nasıl lääzım hazırlanmasın? Biz gelecez, çıkaracez. Biz taa hazırlanmadık. Gelerim. Açan gelerim, inanarsın, bütün maalä pak, süpürülü, serpmişlär yolları da. Sıvı. Bölä hazırlanêr. Televizionu sayardılar insan. Onnara, onca onnara bir, ну, наверное, тоже глоток свежего воздуха. Onnar görärdilär kendi komşularını, kendi hısımnarını bekim görärdilär. Da buna pek sevinärdilär da. Büün dä sevinerlär. Tez, açan tekrarlêêrsınız programalarımızı. Bana çok kerä, çok kerä görerlär, söleerlär. Gördüm, bir kerä deer, Anita, sän uyudun mu bu gecä? Klisedä. Uyudum. İslää mi uyudun? İslää uyudum. Bir şey inanmêêrım. Bän açan yatıcıydım, süündürdüm televizoru, sän orada lafedärdin. Kalktım, koydum televizoru, sän genä orada lafedersin. Sän uyudun mu bu gecä? İnsan seviner, ondan da bu büük nota bizim işimizä. Bunu lääzım duysunnar onnar da ki, kim büün yazêr soţial bölümnerdä. Büün jurnalist hepsicii. Hepsi sayêrlar kendini jurnalist, blogeri. Ama jurnalist yok büün. Orada nasıl sade okumayacan? Kimär kerä süyerlär dä, kimär kerä nasıl istärsän, hertürlü negativ hepsini atêrlar orayı. Bu insanın canını kül eder. Kül yapêr insanın canını. Bekim ölä onnarın programaları büün, ki insanı canında bişey kalmasın, naşey sana paalı. Naşey sana paalı. Bölä jurnalistleri bän istämeerim nestetmää. Tekrar deyecez, nicä gagauz halkı yapmaa plita, мемориальная плита халкистам. Bän çok kerä düşünerim. Naşey yapaceydılar o birkaç kişi gagauz halkı, kalkmaydı hepsi insan. Olmaydı karılar, angıları oturardı demir dirindä. Olmaydı karılar, angıları uşaklarının kucaanda çıktılar da kapadılar yolu. Olmaydı, nicä deyecez, Fedä Avdarma, angısı buldozerinnän koydu aykırı, da açan istedi oradan geçmää bizim министр внутренних дел Moldovanın. Fedä korkmadı. Fedä aldı, o eri dönmedi, o ileri gitti. Da çeketti buldozerın kovşu, вот так вот вилять. Остановилась вся колонна машин, освободи дорогу. Çıkêr Kostaş, освободи дорогу. Fedä susêr. Стрелять буду. Açan Fedä gördü ölä, o birdän нырнул в этот самый дверцу, на которой было написано «За Гагаузию», и зашёл в кабину. Ну, пуля попала в сиденье его. Что бы делали вот эти gagauz halkı, которые все выпячивают? Там было, честно говорю, там было много таких, которые, ну, просто примкнули, просто которым этим самым. Было много такого. Если бы не народ, если бы не вот эта святая вера в свою землю, вера в свои ритуалы, и убеждение, что это моя родная земля, и я эту землю должен беречь, а в том, что это убеждение, это тоже годами, и теми же журналистами, своими статьями журналисты именно вселяли вот это убеждение, что это мы родная земля, что мы тут народ, и что мы за это мы должны бороться, что не то, что бороться, отстаивать должны, мы должны понять, что без этой земли нету мне нигде места. Dooru söleersiniz, Anna Nikolaevna. Jurnalistlär kendi işinnän alelem küçüündän, jurnalistlär kendi zanaat rolünnän küçüündän büünä kadar patriotizmayı da içindä duygulandırêr. Dooru mu? Nasıl? Patriotizmayı çıkarêr. Dooru mu? Büünkü jurnalist, büünkü jurnalist. Jurnalist kendi zanaatınnan, diil mi? Te nicä siz söleersiniz şindi, patriot ozaman bütün insan, angıları kalktılar. Diil sade gagauz halkı, ölä mi? Akıntısı. İnsanın içindä vardı patriotizma, vardı sevgi kendi dininä, kendi halkına. Onun için insan kalkındı ozaman. Dooru mu? İnsan, bän söledim, jurnalistlär dä bu uurda kendi işlerinin kendileri her zaman. Kendileri. Я когда-то читала у Анатолия Иванова, что вот там монолог один, который произносит бывший предатель советской власти, который уже потом тоже предал. И он, значит, говорил так, что придёт время, когда мы уничтожим все ваши измы, патриотизм, энтузиазм, всё это, вот это. И тогда нам легко будет руководить вот это. Вот это сегодня и делается. В социальных сетях это сегодня и делается. Из нас даже сегодня то, что происходит и в нашей Гагаузии, то, что происходит в нашей Молдове, моё мнение направлено на то, чтобы раздор, внести раздор. И журналисты в этом очень помогают, особенно в социальных сетях. Журналисты, я уже сказала, все считают себя журналистами. Но не те журналисты, которые, допустим, работают официально, журналисты, которые числятся в телевизионной журналистике, газеты существуют, то, что это журналисты. А те, что в социальных сетях, это они в одном направлении идут. Они, что всё позволительно. Всё позволительно абсолютно. Даже то, что нельзя. От них никто не требует правдивости, от них не требуют что-то сверх каких-то этих самых. То, что ты думаешь, то и пишешь. А когда вот это всё прочитаешь, это мне очень жаль детей, которые вот это всё читают, которые дети, мне рассказали случай, что в школах, когда дают экзамены, значит, забирают телефоны, мобильные телефоны. Оставят часы, перед ним вешают часы, и вот вам 2 часа на такой-то тест. Дети не умеют смотреть время, исчислять время по часам. Действительно, это что? Или же опрос проводили, допустим, такой опрос: кто написал книгу «Дюма. Три мушкетёра»? Пушкин. Знаете, это всё результат нашей работы. Именно средств массовой информации, социальных сетей, всё. И я рада, что, вот, я благодарна, что я работала с такими журналистами, которые превыше себя ставили правдивость, честность, доброту, чтобы ничего плохого не навреди никому. Это такой был лозунг, как бы у нас, негласный лозунг, но это был такой именно лозунг: «Не навреди никому, делай правду». Saa olun, Anna Nikolaevna, bu laf sözleriniz gerçektän paalı büünkü gündä. Siz herzamanki gibi bişeylär, bişeylär yazêrsınız. Yapraanızda ne var? Aa, burada bän... Ne hazırladınız? Bän yazdım deyni, naşı bän unutmayım deyni, naşı istedim. Var çok taa ne istedim ölä. Bän büün, bän söledim, benim jurnalist burgucusu, brakmêêr beni raat. Bän büün o lafları kolaylıım çıkêrım, nereyi beni teklif ederlär. Giderim klisedä çıkarêrım portredä. Nänä giderim portredä çıkarêrım. Bän toplêêrım kendimä. Bu benim arhivim. Bu benim arhivim. Pek zor, açan ayırılêrsın bir işindän, kendi işindän. Bän açan 1991-dä açan gazeta «Коммунист Буджака» kapadılar. Тогда было принято постановление, чтобы наказать газету «Коммунист Буджака», привлечь к ответственности за то, что они поддержали ГКЧП. Biz yolladık, biz o zaman gazeta tiparlardı «Коммунист Буджака» Çimişlidä. Da gazeta yolladık, o gün lääzımdı tiparlasınnar bizim gazetayı. Biz yolladık ilerki günü, ikinci günü dä ГКЧП, чрезвычайное положение. Gazetayı, конечно, yok ettilär birdän. Da bän 3 yıl işlämedim. Газету ликвидировали, нам негде, нету работы, ничего. Evdä, это был ад кромешный. Bän sabaalän kalkardım saat 5-tä, çekedärdim imää yapmaa, toplamaa, hazırlamaa uşakları şkolaya. Açan aklıma gelärdi ki, bän bir an yok, nänä gideyim, bän çekedärdim çekişmää. Bir kerä kocamnan çekettim sabaalän çekişmää, o bana, büün dä aklıma getirämeerim, naşey o bana söledi. Ama beni sansın kaldırdılar, baş ettilär, da sora beni koydular ayakça. Da bän gördüm, ani önümdä benim iştän ihtärlamış bir adam, beyaz başı. Deerim, ne zaman o zaman ölä ihtärladı, bän görmärdim bişeycik. Görmärdim bişeycik. Bu jurnalist zanaatı çıkêr, işleer, canında yaşêêr. Da büün dä brakmêêr raat, brakmêêr raat. Yok, nasıl deyim. Bän çıkêrım, giderim, nänä varınca gezerim, nänä dä çaarêrlar, çaarmêêrlar, bän hep kadar oraya giderim. Bän kendimä yapêrım, bän işimä bulêrım ki. Kimär kerä yapêrım başka iş, angısını varınca yapayım. Bölä jurnalistlär. Anna Nikolaevna, jurnalist bir ayledä olsun, bu aylä ne soy zorlukları çeker, nelerlän uurlaşêr, deyecez, sizin örneenizdä alakana, nicä siz ana, kızkardaş olun, siz jurnalistsiniz, ayleniz nasıl sizin zanaatınızı duydu? İlkin isteerim unutmadan da söleyim, Zercim. Bän işledim çok masterlu insannarlan. Gazetada İvan Georgieviç Kovalov, Maşa Peronkova, Аня Калачёва, Люся Агаркова, она сейчас вот тоже иногда пишет, Люся Агаркова, это Марии Парфёновой залог, это, свекровь. Нона Дикая, Юрий Бобрь, Сергей Шесталов, gazetada te büün dä, büün te diil çoktan braktı işini Аня Кылчик. Аня Кылчик geldi bizä korrektor. Da çok yıl işledi hep bir korrektor. O oldu nicä bir jurnalist, o diildi korrektor, o jurnalist. Onun elindän geçärdi, açan sansın bizim materiallar hazır, onun elindän ilkin geçärdilär. O yapardı, naşey onnar da diil dooru, hepsini düzeldärdi. Sora televizionda işledim çok meraklı insannarlan, çok meraklı insannarlan işledim. Büün dä şükürlüyüm, büün dä buluşêrız, büün dä sevineriz biri-birimizä. Hepsinizä, bilmeerim kimi, hepsini var cıladım. Yuriy Bobr, sizi, Maşa, montajör, Yuriy Glekov, Valä Korolak, Наташа Железова, Полина, все, я вам искренне благодарна всем. Журналистам я, bizim ayledä sade bir, bizim aylemizdä sade bir jurnalist. Benim bobam herzaman därdi, ne yapaceydım bän sizinnän, altı kıznan, gelmeydi Sovet Birlii, olmaydı Sovet Birlii, gelmeydi Sovet kuvedi. Çeyiz bän sizä verämeyeceydim, evlenämeyeceydiniz, kaybeleceydi benim hepsi köküm, kaybeleceydi. Üürenämeyeceydiniz, bunu da yapamayaceydınız. Bekim Allahtan da bu, ani bän jurnalist olayım. Kimär kerä bän kendim şaşardım, nicä çekedi, oturêrım masaya yazmaa. Da fikirlär etişämeerim yazmaa, elimdän etişmää. Sansın bilä, kim bana oradan yukarıdan sölärdi, dedim, bunnarı yazayım. Bunu bilärdi pek islää Hrökin. Ani bän var nicä çok yazayım. Da verärdi bana her türlü izin. Naşey bän bu dünnedä yapmadım. Bir kerä çaardı beni dekrettan. Da deer, 8-indä martın 1969-cu yılda gazetada olsun sayfa gagauz dilindä. Sän bir gagauzkaysın bizim, deer, kollektivdä. Sän yapacan onu. Bän deerim, Виталий Васильевич, это ничего, что я в декретном отпуску, что я уже не могу это самое, а это ничего, что у меня, я детей не вижу. Это приказ. Приказ исполняют. 8-indä martın 1969-cu yılda çıktı sayfa Bucak dan erleri. İlk sayfa gagauz dilindä. O sayfa sora oldu nicä bir merkez, nicä bir bölüm, angısının dolayında toplandılar hepsicii. Kim sevärdi, kim yazardı bu dildä, kim sevärdi bu dili, kim aaraştırardı bu dili. O zaman hepsicii Karaçoban, Babaoglu, Savastin, Petya Vlah, Vanya Topal, hepsicii kim yazardı. Sora akademiyanın bölümündän dä insannar çekettilär yazmaa. Ama o zaman oldu nicä bir temel deyni eniletmää dili, deyni enidän bu dili kaldırmaa. Bän deerim, ne iş yapmış bu Hrökin, ani bana vermiş bana bu izin, bu yapmaa, bu işi yapmaa. Bän çok güveneyim buna, çok sevineyim buna. Bu izinnär, bu bölä, bölä, bölä benim nestem eceliymiş. Başkasına hizmet etmää. Ama pek, pek sevinerim, kısmetliyim, ani başkasına da hizmet, başkasına hizmet ettim. Ani braktım başkasına bişeycik, bişeycik. Siz dä bunu büün yapêrsınız. Siz büün ilerledersiniz o adetleri, o neleri, hep bizim yaşamamızı, bizim istoriyamızı yazêrsınız siz büün. Onun için yazınız. Sade dooru, sade dooru olsun hepsi için. Saa olun, Anna Nikolaevna. Yaptınız bir gezinti 90-ıncı yıllara. Annattınız jurnalistika zanaatı için, onun rolü için, önemi için. Bunu ne insan kableder bizdän, jurnalistlerdän, büünkü gündä olsun televizionda, olsun radioda, olsun yazıda. Baş ilderim sizin önünüzdä, çünkü büük saygıylan sizä danışêrım, pek sayêrım. Sizin kolverimnerinizi gazetalarda, televideniyada taa küçüktüm. Bän dä tutêrım aklımda, tutêrım aklımda, nicä mikrofonnan gezärdiniz sokakta, insandan sözleri alardınız. Nicä bloknotta bir nesä yazardınız, soruşturardınız. Bu halizdän büük zaamet. Sizä çok saalık. Jurnalistikayı büün dä brakmayın. Bilerim, ani işleersiniz bir kiyat uuruna. Allah versin dä çıkarasınız, tiparlasınız o kiyadı. Çünkü var nelär yazasınız, siz becerersiniz bu işi yazmaa, kalemi elinizdän hiç brakmêêrsınız, yaprak herzaman elinizdä. Benim kiyadım sade bir iş için, cenk için. Çünkü bän çok yıl aaraştırdım o insannarı, kim pay aldı avgustun 23-ündä 1944-üncü yılda düüştä da getirdilär serbest bizä. Onnarın hısımnarını, kim kaybeldi bizim bu düüştä. Onnarlan ilk kerä yaptım buluşmak, ondan ilk buluşmak oldu o insannarlan, 33 kişi geldi 1969-uncu yılda. Bu benim kiyadım, bän çekettim toplamaa, sade kendi benim, naşı bän tiparladım. Sora açan baktım, çekettim gazetaları aktarmaa, görerim, deerim, çok kerä bän etiştirämärdim hepsi işi yapmaa. Bän yalvarardım başka kollegalar yazsınnar. Sora açan bän geçtim gazetadan başka bir gazetaya, orada da bän yapardım. Sora bän geçtim, radioda yapardım, radioda da yapardım. Sora şindi geçtim baştan televiziona, orada işi ilerledärdi bizim kollegalarımız. Da benim için bän saydım ki, hepsini naşı yazılı bu cenk için, o cenkçilär için, bu buluşmaklar için bu toplayım bu kiyada. Sanêrım ki, bunun için var benim dooruluum. Çünkü bän yoktu nicä yapayım, orada da, burada da. Naşı televizionda yapardım, onnar çıkarttılar başka bir neylän, bilmeerim, naşı orada var nicä. Büünkü onu bilerlär hepsi, kim kompyuterlän naşı var nicä yapmaa deyni. Bu hepsi olsun toplanmış bir içerdä bir işte. Bu naşı tiparlandı benim kiyadımda. Naşı oldu televizion, naşı bunnarı başka bir şeydä. Disk, naşı orada bilmeerim bän onnar. Bu olarsa da olacek pek büük iş jurnalistlerin. Taa biraz olacek kantar insan koysun bizim işimizä, görsün, içindän annasın, ne türlü bizim bu işimiz, ne türlü cuvapçılı, ne türlü doorulu. Hem naşı o oldu, sade biz jurnalistlär vardı içerdä. Saa olasınız, Anna Nikolaevna. Gözäl, kısmetli yıllar sizi ilerdä beklesinnär, saalıkta, sade ayakta, hem dä hep bölecä nicä varsınız. Çok saa olasınız, saygılı siiredicilär. Saalıcaklan. Bir şey dooru sölämediysäm, bir şey ölä sölämediysäm, dilimi diiştirdiysäm, rusça da, gagauzça da lafettim. Ama kimär kerä bekim zordu, rusça lafetmeyim ki yoktu nicä. Hepsinizä saalık. Saalıcaklan. Hem Anna Nikolaevna, burada şindi üç gün kasabanın 234-cü yılını nışannêêrız, yaşını. Hem dä belli ki Gagauz Respublikasının kuruluşunu sizdän kutlamaklar, nicä Gagauziyanın şannı jurnalistindän, buyurun. Nasıl yok, nasıl bän kutlamayacam açan? Buyurun. Bän Komratın vatandaşıyım. Dooru. Beni bilerlär hepsi komratlılar. Bän burada duudum, burada yaşêêrım, burada büün dä bän çıkamêêrım buradan. Çok sevinerim, ani büük diiştirmeklär oldular benim kasabamda. Diişti benim kasabam, bän kimär kerä geçerim, tanıyamêêrım yolları. Çok sevinerim te o başarılara, angı bizim insanımız büün yapêr o başarıları. Angısı neredä kim dä işleer, hep o kadar duyêrız kendimiz dä, ani başarılar var. Kutlêêrım hepsini. Bizim büük yortuylan Preobrajnıy, o günü te oldu, bildirildi Gagauz Respublikası, Gagauz Respublikası, kutlêêrım hepsi kasabacıları. Hepsinizä olsun saalık. Hepsinä eni başarılar. Hepsicii duysun ki bu bizim erimiz, ki bundan taa paalı bizdä yok. Da bir şey yapsın bu er için. Saa olun, Anna Nikolaevna. Anna Nikolaevna Jekova, Gagauziyanın şannı jurnalisti, Komratın saygılı vatandaşı. Büünkü gündä Gagauziya cümnä kompaniyasının sevgili zanaatçısı, uzmanı bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Kalın bizimnän, taa programamız ilerleer.